Jesus, you do well for my body. Master Jesus, you do well for my body. You die to save me. You do well for my body. The word of God for today na for Psalm 92 verse 1. He say na better things make be say person dey praise God. Make we dey sing song wey good to the God wey be say e dey for the place wey e high pass. My people, as today be now, me I dey give thanks to God. I dey happy for the things wey be say God don do for my life. Me when e be say I think say I go don die tey tey, God come spare my life. Today now I come still dey alive. E reach to give thanks to God. What about you? You no go give thanks to God? Oya, make we sing this song to give thanks to God. I get plenty reason to say thank you, Baba. Thank you. Many, many reason to say you do well. My mouth fit to chop, my leg e carry me. I still fit shout hallelujah to you, Baba. Thank you. Many, many reason to say you